Deix se haaix nyungc aac? Nduaiv. Dorh daaih zuangx. Naaiv yie mbuo kuotv daaih naaiv. Ih hnoi yie mbuo daaih zuangx nduaic loh. Hitv zinh dorng muoqv nduaic zuonx mangc gorngv. Nor. Laa laa zungv zuangx nduaic. Ndau ndiav daaih, haaix daaih Suon Naam mbuo, Jauv Mienh mbuo, Jauv Mienh mbuo aengx zuangx nduaic nzienc ndaauv mingh. Naaiv tengx guai maaih, tengx guai phim yie mingh naaiv nor oc. Zuqc mingh thể hiện diqv dien kaax. Yuoz, norm za'gaaix duqv. Hnangv naaic, kungx zoux dangh kuv aengx. Zoux ndo deix. Zoux ndo deix aqv. Gorngv nyaqc jiex diqv dien mbenc zaaix. Gorngv nyatv aqv. Duqv yie quay phim mbuo daaih lauh jaax. Nyanc nzuonx mingh zorqv ga'naaiv daaih se. Mutv nduov kuotv haaix maah. Caux maiv haih mutv nor. Nyiemv zuqc.